Ćao, dobar dan. Dobrodošli na kanal Koncept Transego Persona. Za one koji su propustili prvi uvedni video, moje ime je Stela Manasijević. Ovo je kanal koji se bavi ličnim razvojem i unutrašnjom transformacijom, a sadržaj kanala se bazira na ovoj knjizi koja se isto tako zove i čiji sam ja autor. Danas ću vam reći nešto više o samoj suštini filozofije koncepta, a da bih ukazala na njegovu različitost, ukratko ću spomenuti šta se to danas nudi na svetskoj sceni pomoći i samopomoći. Činjenica je da živimo u vremenu velike duhovne zainteresovanosti zbog toga što je mnogo ljudi nesrećno iz raznoraznih razloga. A s obzirom da je ponuda uvek recipročna potražnji, mi danas više nego ikad svedočimo velikom broju spiritualnih rešenja. Tako da godinama unazad imamo New Age sa svim svojim denominacijama, imamo uvek zanimljivu istočnjačku filozofiju, dakle budizam, hinduizam i taoizam, klasičnu psihologiju, energetske metode, imamo novi oblik psihologije koja se spaja sa energetskim metodima, takozvanu popularnu energetsku psihologiju. A dešava se jedan novi fenomen da se na našoj virtualnoj sceni pojavljuju i klasične monoteističke religije, pa tako danas pored online kurseva joge i meditacije imamo i popove, youtubere i tiktokere, ali zašto da ne? Mi smo kao vrsta na stepenu razvoja kolektivne svesti na kojem se nalazimo spiritualno pismeni. Dakle, znamo za naše više ja, znamo za ego, za vibraciju, meditaciju, znamo za paralelne realnosti, znamo mnogo toga i imamo jasno definisan stav da ono što nam se u životu ne dopada ne mora da bude to nam je što nam je, da možemo da ga promenimo i upravo iz ovog razloga se stvorio jedan novi problem današnjeg doba, a to je da je svega previše, znate. Jedan je odjurio da mu otvore čakre, drugom reprogramiraju treći je otišao na istok i ispija javasku šamanskim obredima. Komšinica je krenula na jogu, drugarica je našla nekog strava lika na Instagramu što radi teta healing i hipnozu. Dakle, malo smo se izgubili u toj opštoj maniji nasumičnog rešavanja i postavlja se pitanje da li grešimo, ako grešimo, gde grešimo i naravno koje je rešenje. Opšta greška u pristupu tehnikama samopomoći je ideja da mi kao osoba tačno znamo šta nam treba da bismo bili srećni. I ova ideja proizilazi iz neosvešćenog ega koji veruje, zato što inače veruje da je uvek u pravu, da način na koji je osmislio, a to je uspeh, to je uvek uspeh i po mogućstvu na svim poljima života, da će na taj način sebe dovesti do zadovoljenja, radosti, pada pritiska i prestanka patnje. Međutim, ovo se obično ne dešava na ovaj način i tome svedoče svi oni koji godinama rade na sebi i rade raznorazne tehnike i pokušavaju takozvano popularno svesno kreiranje realnosti, pa svedoče jednom fenomenu da idu 2 koraka napred, 3 koraka nazad i na kraju suma sumarum se obrenu razočarani i bez nekog većeg uspeha. Zbog čega se to dešava? Vrlo je jasno i logično zbog čega se to dešava, a prvi i osnovni razlog je zbog toga što su potrebe neosvešćenog ega u neskladu sa potrebama bića. Zbog čega? Neosvešćeni ego koji živi iluziju sebe, dakle naš lažni osjećaj sebstva, želi da kreira stvari koje će mu dati osjećaj sigurnosti i zadovoljstva. Dakle, želimo da kreiramo materijalno blagostanje da bi smo se osjetili sigurnim. Ego želi da kreira status u društvu da bi se osjetio prihvaćenim, vrednovanim i da bi se osjetio moćnim. Ego želi da kreira idealnog partnera koji će mu dati ljubav,
da bi se osetio voljenim i vrednim. I ove kategorije su u potpunom neskladu sa potrebama bića, zbog toga što je osnovna potreba bića upravo prevazilaženje i transcendencija ega i buđenje bića, odnosno shvatanje i osveštavanje da smo dobri upravo takvi kakvi jesmo, da smo potpuno sigurni, voljeni i podržani. To je bio prvi razlog. Drugi razlog je malo praktičnije prirode. Dakle, zamislite šta bi se dogodilo kad bi svaki neosvešćeni ego na planeti kreirao sve što poželi bez ikakvih problema. Na planeti bi se dogodio haos. Živjeli bismo na planeti šampiona, gde se ne bi znalo ko gazi preko čijeg leša, gde bi neosvešćeni ego, kojem nikad nije dovoljno zbog toga što šta god da kreirao, vrlo brzo dođe do ponovnog uznemiravanja i ponovnog osjećaja nedovoljnosti. Neosvešćeni ego bi kreirao još i još i još i još i takva količina zadovoljenja ego potrebe bi vrlo verovatno dovela do raspada ličnosti i ludila. Tako da, s jedne strane, koliko god bili razočarani kad nam navodno ne ide dobro, treba da znamo da nas kreacija zapravo štiti i da svaki put kad nas vrati na početak, zapravo to je za naše najveće dobro i da na taj način nam omogućava da ipak iz mnogo pokušaja, ali stignemo tamo gde treba. I treći razlog koji je vrlo praktične prirode i koji između ostalo karakteristika koncepta, jer je koncept spiritualni manual. Dakle, sve duhovne i filozofske kategorije kojima se bavi su primenljive i lako uočljive u praksi. I to je upravo ono što nam treba zbog toga što smo vrlo jaki u idejama i u teorijama, a praktično nam često ne ide dobro. Tako da nikad nemojte slepo verovati šta god vam ko rekao, uvek probajte u praksi i tražite praktične i konkretne poteze i korake, jer vam je to dokaz da li nešto radi ili ne radi. Zbog toga što mnogo teorije se vrlo često graniči sa mlaćenjem prazne slame i u stvari samo imamo jedan lažni osjećaj rasterećenja, lažni osjećaj da nešto na sebi radimo, a u stvari ne mrdamo s mesta i vrtimo se u krug. Dakle, klasična filozofija manifestovanja željene realnosti, odnosno postizanja cilja u budućnosti, pretpostavlja šta? Pretpostavlja određivanje željenog, odabir određene metode i ulazimo u proces. Šta taj proces podrazumeva? Taj proces podrazumeva strpljenje, trud, rad, odricanje, ulaganje u budućnost da bismo u jednom momentu u budućnosti došli do željenog i osjetili se dobro. Međutim, ostvaren cilj u budućnosti je labava kategorija, klimava kategorija, zbog toga što prvo, daleko bilo, možda tu budućnost nikad nećete doživjeti. Drugo, može da se dogodi ono što se vrlo često dešava, a to je da potrošite mnogo godina svog života jureći za nekim ciljem koji ste u datom momentu fiksirali kao željeno stanje i da na kraju kad do njegovog ostvarenja dođete, shvatite da ste i dalje prazni, nesrećni i da to nije to i to onda jako razočaravajuće i izgubili, ne samo da ste i dalje nesrećni, nego ste izgubili i 5, 10 ili više godina. I treće i najvažnije, proces tog truda i proces tog ostvarivanja cilja u budućnosti podrazumeva sledeće. Naš sadašnji trenutak, koji je zapravo jedini trenutak koji postoji, zbog toga što to svi znamo, prošlost je sećanje,
budućnost je projekcija uma. Dakle, jedino što imamo je to sada. Mi to sada jedino koje imamo suštinski provodimo u patnji. Zbog toga što dok se trudimo da manifestujemo nešto u budućnosti, mi se zapravo vozimo na đavoljem roller coasteru, uspevam, ne uspevam. Kad nam ide, kad vidimo neku naznaku manifestacije i tako dalje, mi se osjećamo zadovoljno, jakim, osjećamo se srećnim, tako dalje. Kad nam ne ide, mi padamo i vrlo smo frustrirani, ali onda smo naučeni da ni u kom slučaju ne treba da pustimo da nam vibracija pada, da kako god znamo i umemo, moramo da ostanemo na visokoj vibraciji da bi pratili dobar momentum i tako dalje. I zapravo na ovaj način se naš život opet svodi na patnju, samo sa tim pseudo osjećajem da nešto za sebe radimo. Filozofija koncepta predlaže sledeću stvar, a to je da ono što treba da uradimo jeste da se osjetimo dobro u sadašnjem trenutku, a da će se sve ostalo posložiti samo. I pronalaženjem svog dobrog osjećaja mi zapravo sklanjamo svoj ego s puta, dakle svoj ego sa svojim željama, ciljevima i planovima sklanjamo sa puta i na taj način vođstvo svog života prepuštamo univerzumu, kreaciji, odnosno Bogu. Osjetiti se dobro nije uopšte toliko teško koliko ljudi misle. Koncept ima tačno određene tehnike za svaki moment i to je nazvano optimizacija našeg energetskog statusa. I na taj način mi sledeći svoju svrhu i osjećajući se dobro, zapravo živimo u skladu sa prirodnim poretkom i živimo u skladu sa prirodnim procesima zbog toga što je u celom postojanju koje funkcioniše bez otpora i na optimalan mogući način, ljudski ego zapravo jedini aparat koji remeti sinhronicitet harmonije kad je osujećen, dakle remeti besom, frustracijom, očajanjem i tako dalje. To je bilo to je bila osnova detaljnije o načinima optimizacije svog energetskog statusa i o daljoj filozofiji ću vam reći nešto više u nekom od narednih videa. Za sada uhvatite ovu ideju, razmislite o njoj, razmislite da li vam ima smisla i oslušnite svoje unutrašnje biće koje će verovatno na ove informacije reagovati nekim vidom entuzijazma. To vam je ujedno i početak vežbe kako ćete dalje pronaći svoju svrhu, svoju suštinu, kako ćete je pratiti i kako ćete optimizovati svoj energetski status. Ovo bi bilo sve za ovaj video. Puno vas pozdravljam, budite dobro i vidimo se u sledećem videu.